Menyadi di dalam Tuhan ti dikerindu berasai lelengau ngagai kitai semua. Nyadi malam tu gintil aku mai jaku Tuhan ngagai kitai. Nyadi jaku Tuhan tu diambi aku dalam Matthew 22 ayat 34 sampai ngagai 40, 34 ngagai 40, iya nya pesan ti besai. Munyi tu ku jaku Tuhan, Lebuh orang Parisi ninga Jesus udah madamka penemu orang Saduki, sida lalu begempuru, siku lawyer ari bala sida lalu mantaika siti tanya ngagai Jesus, Deka nguji iya, Pengajar, ni pesan ti pemadu besai dalam Adat? Jesus, ku Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengambis ati nuan, enggau pengambis semengat nuan, enggau pengambis runding nuan, tu pesan ti keterubah sereta pemadu besai. Lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya, Rinduka pangan nuan baka nuan rinduka diri empu. Semua adat enggau ajar sida nabi beduduk ba pesan dua iti tu. Menyadi di dalam Tuhan, nyadi di dalam jaku Tuhan tu ti udah dibacha kitai, aku deka ngambi siti batang ajar iya nya pesan Allah Taala. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan, Maya kitai agi mit, maya kitai begulai enggau apai indai kitai, apai indai kitai selalu bepesan. Iya madah munyi tu, enti kitai begulai enggau orang anak manah-manah, lalu ngembuan ati ti baruh, ngembuan ati ti nemu ngalahka diri empu lebuh maya begulai enggau orang, nya baru kitai ulih mujur dalam pengawa. Nya pesan apai indai kitai menyadi. Tang diatu aku ka mai kitai belajarka pesan Allah Taala. Dalam Perjanjian Lama, Allah Taala mega bepesan ngagai Moses di Bukit Sinai menyadi au. Nyadi pesan tu enda tau enda enda tau dilanggal orang Israel. Pesan iya nya pesan ti diajar Tuhan ti ngagai Moses di Bukit Sinai, nyadi pesan tu enda ulih dilanggal orang Israel. Pesan tu tau dipeda kitai menyadi dalam Pemansut pasal 20, iya nya ayat 3 ngagai 17. Nyadi, 10 pesan tu perlu dipelajar kitai anak Tuhan. Semua orang Kristian patut nemu 10 pesan ti diberi Tuhan Allah Taala kitai ngagai Moses ngambika iya mantaika pesan tu tauka madahka pesan tu ngagai orang Israel mega ngagai kitai kemaya hari diatu, anak Tuhan. Nyadi ke pertama pesan tu menyadi iya nya anang nyembah petara bukai. Kitai meda pesan semina Allah Taala siku aja. Anang ngaga engkeramba kediri empu. Anang meremi ngagai engkeramba tauka nyembah iya. Lalu ketiga, anang ngena nama Tuhan Allah Taala enggau jalai ti enda bebasaka Iya. Keempat, intu Hari Sabat lalu gaga iya nyadi hari ti kudus. Nyadi kelima, bebasaka apai enggau indai kita ngambika kita panjai umur nguan manua. Rahsia panjai umur nguan menua menyadi iya nya bebasaka apai indai kitai. Nyadi keenam, iya nya anang munuh orang. Nyadi ketujuh, anang butang. Kelapan, anang enchuri. Kesemilan, anang besaksi bula ngelaban orang. Nyadi kesepuluh, anang nginginka rumah orang, bini orang, ulun, sapi, keledai, tauka sebarang utai orang. Dalam 10 pesan tu menyadi, Enda tau enda diperatika kitai au, dipelajarka kitai. Lalu utai ke ka ditekanka aku dalam 10 pesan tu iya nya anang nyembah petara bukai, sembah Allah Taala siku aja. Lalu enggau kedua, pesan ti kedua iya nya dalam pesan ti kelima. Dalam ayat kelima iya nya bebasaka apai enggau indai kitai. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan Jesus Kristus, ti kitai meda orang Israel lebuh maya sida iya kering, lebuh maya sida iya tegap, lebuh maya sida iya nyembah Tuhan, sida iya menang lebuh maya sida iya beperang ngelaban munsuh. Sida iya enda mudah alah taja pen sida iya orang ti mimit dibanding enggau munsuh. Lebuh maya sida iya nyerang kuta Jeriko, sida iya menang menyadi. Nama kebuah? Laban sida iya nyembah Tuhan, bebasaka Tuhan ti Allah Taala sida. Tang menyadi kitai meda, lebuh orang Israel, raja orang Israel enda ngasika Tuhan, chunto nya Raja Saul, Iya ditulak nyadi raja laban iya enda bebasaka adat Tuhan menyadi au. Iya selalu alah lebuh maya iya beperang ngelaban munsuh. Nyadi Tuhan iya begedi amat ngagai dosa mensia, iya nya nyembah berhala. Setiap kali orang Israel ninggalka Tuhan, sida iya alah. Kuta ai mit menyadi dibanding enggau kota Jeriko. Tang sida iya alah laban sida iya enda betuai, enda belempai ba Tuhan sereta enda ngasika jaku Allah Taala. Tuhan mega ngasuh kitai menyadi bebasaka apai indai. Nama kebuah jaku Tuhan tu dimasukka dalam sepuluh pesan? Iya nya bebasaka apai indai. Laban menyadi, lebuh maya apai indai kitai agi kering, agi bulih utai tauka agi tegal, nyamai bala anak bebasa ke iya. Tang lebuh maya apai indai kitai nyau tuai, iya nadai daya agi menyadi. Lalu mayuh orang menyadi enda bebasa ke apai indai laban sida iya udah tuai. Lalu mayuh mega orang nganjung apai indai sida iya ngagai rumah tuai laban Dalam runding sida iya, apai indai tu ngemeratka beban sida iya, ngemeratka pengidup sida iya. Menyadi ti dikerinduka aku, nya kebuah Tuhan meri siti pesan ngagai kitai ngambika kitai bebasaka apai indai kitai. Di dalam Ansar madah, orang ti enda bebasa ngagai aka apai indai, manah agi iya nyadi umpan alir. Nemu kitai umpan alir iya nya Kumbai orang umpan ginti enti jaku kitai. Nyadi menyadi pemanah iya andi kitai bebasaka apai indai kitai menyadi iya nya siti jaminan ti dipeda kitai dalam Tuhan, jaminan nya menyadi iya madah iya nya kitai deka panjai umur nguan menua. Chukup besai hadiah diberi Tuhan ngagai kitai enti kitai bebasaka apai indai kitai menyadi, iya nya kitai deka panjai umur nguan menua. Enti kitai meda dalam Bup Kudus siku orang ti bernama Josep. Josep menyadi siku Anembiak Tuhan ti bebasa amat ke apai iya menyadi au. Iya bebasa ke apai iya, iya mega bebasa ke bala menyadi iya. Taja pan bala menyadi iya, apai iya mega kala mega uhh ngenusahka ati iya, tang iya tetap bebasa ke apai iya. Lebuh maya apai iya mati menyadi, sebedau apai iya mati, apai iya bepesan lalu iya Ninga ka pesan apai iya, apai iya madah, Lebuh mayuh maya aku mati, bai rangkah tulang aku ngagai menua Kanaan. Nyadi tu dipeda kitai, Josep iya ngereja pengawa tu menyadi. Iya ngemai bangkai apai mai tulang apai iya lalu dikubur ngagai menua Kanaan. Nyadi tu dipeda kitai, adat basa Josep ngagai apai iya menyadi taja pan apai iya enda nemu utai agi nama udah mati, tang iya patut ingatka pesan apai iya. Menyadi ti dikerinduka aku enti kitai meda, akibat iya menyadi, Josep tu menyadi siku anak ti mujur amat dalam pengarap. Iya mega siku orang ti tu ti panjai umur nguan menua. Nama kebuah? Laban iya bebasaka apai Iya jaku. Nyadi, kitai udah meda pesan di dalam Perjanjian Lama. Nyadi diatu menyadi aku ka mai kitai meratika jaku Tuhan Jesus. Kitai meda pesan Jesus dalam Perjanjian Baru. Di dalam Perjanjian Baru ti udah dibacha kitai tadi, dia kitai meda siku lawyer orang Parisi tu ukai orang chalang-chalang ti datai ngagai Tuhan Jesus iya siku lawyer. Tapi iya datai ngagai Tuhan ukai ngembuan mutip ti badas, tang iya ngembuan mutip ti enda entu manah, iya nya iya deka nguji Jesus sama ada Jesus ulih nyaut jaku tanya iya tauka enda. Laban Jesus udah uhh meri penemu ngagai orang Saduki iya, orang Saduki iya, iya udah madamka madamka penemu orang Saduki tentang kebangkit pengangkat ari pemati. Nyadi ditu menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan, siti jaku tanya lawyer tu ngagai Tuhan Jesus. Ku iya, Pengajar, ni pesan ti pemadu dalam, ni pesan ti pemadu besai dalam adat? Munyi iya manah menyadi didinga kitai tang jaku tanya tu ukai jaku tanya ti jujur tang ngelese tauka ka nguji Tuhan Jesus Kristus. Nama pesan ti ku Tuhan lebuh maya iya nyaut lawyer tu menyadi. Ku iya madah, Pertama, pesan ti pemadu besai dalam ayat 37 menyadi iya nya dalam Matthew 22 ayat ke 37 ku Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengambis ati nuan, enggau pengambis semengat nuan, enggau pengambis runding nuan. Nyadi, menyadi ti dikerinduka aku, pesan tu pesan ti paling besai di dalam pengidup kitai orang Kristian. Kitai pechayaka Tuhan enda tau dua tiga ati. Arapka Tuhan enggau pengambis ati nuan, enggau pengambis pengidup nuan, enggau pengambis semengat nuan. Menyadi ti dikerinduka aku di dalam Jesus Kristus. Nama kebuah Tuhan nyebut jaku pesan munyi tu? Laban Iya nemu kitai mensia selalu mendua ati ngagai Tuhan. Kitai selalu ka ngena dua iti perau. Pechaya ka Tuhan lalu pechaya mega ka kuasa pemetang. Enda rindu ka Tuhan enggau pengambis ati. Enti kitai Rindu ke Tuhan, rindu mega kitai ngagai berhala tauka ngagai antu, bereti menyadi pengerindu di ke Tuhan enda pengambis ati di. Enda enggau pengambis semengat nuan. Nama pengujung iya enti orang ngena dua iti perau menyadi sida iya deka labuh dalam pengarap sida iya. Menyadi Tuhan chemuru. Tuhan ti disembah kitai iya nya Tuhan ti chemuru. Iya Iya enggai meda kitai mendua tiga ati, mendua ati ke Iya. Nyadi pesan ti kedua ti enda tau enda dipelajarka kitai iya ke padahka Tuhan Jesus ngagai lawyer tu menyadi iya nya rinduka pangan nuan baka nuan rinduka diri empu. Sapa mensia enda rindu ke diri empu? Orang ke enda rindu ke diri empu menyadi iya nya orang ti tuyu tauka orang ti gila. Nyadi orang ti gila iya enda rindu ke diri empu, iya berusaha ka munuh diri empu, iya berusaha menyadi uhh Ka ngaduka pengidup iya mua iya, iya enda puas ati enggau peng enggau gamal iya empu nya kitai meda bisi pembedahan uhh di pembedahan digaga sida iya menyadi pembedahan plestik nama kebuah laban sida iya enda rindu ka diri empu. Kitai mesti rindu ka diri empu menyadi sebedau nuan rindu ka orang bukai nuan mega enda tau enda rindu ka diri empu. Nya alai Tuhan madah munyi tu, Rinduka pangan nuan baka nuan rinduka diri empu. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam Tuhan, penting amat kitai rinduka pangan diri menyadi au. Enti kitai enda rinduka pangan diri, baka ni ku orang ulih nemu nuan murid Kristus? Nama kebuah orang ngumbai kitai tu orang Kristian? Mula-mula iya diintu kia, laban kitai tu murid Kristus kena orang ngeleseika kitai, laban maya nya murid Tuhan Jesus nyadika penampak. Nyadi penampak lalu sida iya rinduka pangan diri. Nya kebuah menyadi orang madah sida iya nya orang Kristian. Kitai orang Kristian iya nya kitai anak penampak. Enda tau enda rinduka pangan diri, bebasaka pangan diri. Dalam Matthew pasal 5 ayat 44 ku Jesus bejaku, Tang aku madah ngagai kita, rinduka munsuh kita lalu besampika Orang ke merinsaka kita. Kitai ukai semina diajar rinduka pangan diri menyadi au, tang kitai mega diajar rinduka munsuh kitai. Ukai nyamai kitai rinduka munsuh kitai, tang nya siti ajar Tuhan ti chukup nyelai ari ajar mensia, ari ajar agama dalam dunya tu. Kitai diasuh rinduka munsuh kitai. Enti nuan rinduka munsuh kitai, iya ulih ngeraika luka di dalam ati kitai. Iya ulih meri kitai pengering. Iya baka ubat menyadi. Laban ku Tuhan madah, Enti ati nuan gerai, ati ti lantang, ati ti gerai nya baka ubat menyadi. Iya ulih uhh ati ti gaga nya baka ubat ulih meri pengerai ngagai kitai. Nya kebuah Tuhan ngasuh kitai enda tau bedendam enggau orang bukai, mesti rinduka munsuh kitai lalu lalu Tuhan Jesus besampi ngajar kitai besampika munsuh kitai. Nyadi kesimpulan aku madah ngagai kitai menyadi iya nya ingatka pesan Tuhan di dalam Bup Kudus ti dia dipelajarka kitai tadi. Ukai semina nya aja menyadi, kitai Tadi kitai udah mayuh belajarka pesan Tuhan, perintah menua mega perlu diperatika kitai. Pesan perintah menua mega perlu diperatika kitai. Nama agi jam ke diatu menyadi, kitai diasuh orang kitai sebagai rayat nyaga pemeresi diri empu ari penyakit kumbit lalu kitai mega diasuh orang duduk di rumah anang segau-segau. Laban enti kitai segau-segau, kitai ngundang penyakit. Udah nya, anang nyalahka Tuhan. Lebuh maya kitai sakit, kitai ngumbai Tuhan enda meda. Salah nya menyadi. Tuhan udah madah ngagai kitai, nunduk ngagai perintah. Anang bejalai kin kia, orang udah madah penyakit virus ngerembai kin kitu. Angkat kitai kia-kia bejalai, kitai ngelun penyakit. Anang nyalahka Tuhan laban nya penyalah kitai empu. Anang ngumbai Tuhan enda nyaga kitai laban kitai enda nyaga diri empu. Nyadi jaku Tuhan menyadi dibai ku ngagai kitai malam tu ngambika kitai sama-sama rindu ke pangan diri. Aku nemu kitai rindu amai ke pangan diri menyadi. Dalam WhatsApp chapuh kitai berandau enggau pangan diri. Taja pan enda bepeda mua, kitai bepeda di dalam WhatsApp, dalam telefon, dini-dini endur kitai, kitai sangat-sangat rindu ke pangan diri. Nyadi jaku Tuhan nya baik ku nangkap tu, mupuk dulu aku. Bye. Semua berkat kemu.